datang di Hobi Saya Channel. Sekarang saya akan memperagakan cara untuk pijat refleksi untuk anak dengan demam, batuk, pilek, sehingga kita bisa padu-padankan. Setelah pijit refleksi, kita bisa berikan air minum yang sudah saya berikan videonya kemarin. Jadi mudah-mudahan itu bisa mengurangi atau bahkan menyembuhkan gejala demam, batuk, dan pilek pada anak. Nah, jadi anak saya kebetulan masih sudah berkurang batuknya. Jadi kita lakukan pijat refleksi ini 3 kali sehari selama 3 hari. Untuk jadi ya 3 kali sehari selama 3 hari. Nah, untuk maintainnya supaya dia gampang terkena batuk, ini kita bisa lakukan seminggu sekali. Jadi mudah-mudahan anak kita akan terhindar dari batuk, pilek. Apalagi sekarangnya cuaca lagi nggak bagus. Oke, mari kita mulai cara untuk pijat refleksi anak yang batuk. Ya, yang pertama kita mulai dari kaki kanan. Kaki kanan itu adalah refleksi untuk paru sebelah kanan. Jadi ini titik-titik di mana kaki kanan anak kita lihat di posisi lurus dari jari manis sebelah kanan agak turun ke bawah. Nah, di posisinya seperti ini. Di sebelah sini kita hitung, kita putar searah jarum jam 2 kali 10 hitungan. Kita mulai hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, sekarang di posisi yang sama, dekat jari manis, lurus dengan jari manis, kaki sebelah kiri anak agak turun sedikit ke sini. Ini adalah titik refleksi paru sebelah kiri. Kita mulai hitungan searah jarum jam 10 kali 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, sudah. Nah. Ya, selanjutnya kita refleksikan di punggung kaki. Tadi kan di telapak kaki, sekarang di punggung kaki. Sama ya hitungan dia antara ibu jari dan telunjuk jari kaki kanan. Oke, kita turun sebelah sini, dia letaknya di sebelah sini ya. Oke, kita putar, gerakannya memutar searah jarum jam. Hitungannya 2 kali 10. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, sudah. Oke. Sekarang di titik kedua di punggung kaki, jari tengah, seluruh jari tengah. Kita putar 10 kali 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah. Nih, sekarang di kaki yang sama ya, sebelah kiri, tapi kita mulaikan. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, selanjutnya di kaki, di antara jari tengah kaki sini. Kita putar lagi 2 kali 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Oke, sekarang di telapak tangan, di antara jari telunjuk dan jari tengah di telapak tangan ya, teman-teman. Ini di celah-celah, di antaranya. Kita hitung mulai 2 kali 10. Gerakan memutar searah jarum jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Titik kedua ada di ibu jari. Lurus ibu jari di pinggirnya di sini. Gerakannya gini-gini ya. Kita atas dan ke bawah. Kita hitung 10 kali 2. Kita mulaikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Di tempat yang sama tapi di tangan kanan. Kita lakukan di antara ibu jari dan jari tengah. Jari telunjuk sama jari tengah maksudnya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Pusat-pusat seperti ini. Lalu kemudian di jari jempol, lurus jempol. Nah, di pinggir sini, di pinggirnya. Ya, kita hitung mulai gini-gini ya. 10 kali 2. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Sekarang kita ke punggung tangan. Ya, kita ke punggung tangan, kita ke antara jari manis dan jari tengah. Nah, ini ada celahnya, jari manis dan jari tengah. Agak ke atas sedikit. Kita mulai. Ini ada 2 titik ya. Pertama kita lihat di antara 2 ini, jari tengah dan jari manis. Kita mulaikan. 10 kali 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian titik berikutnya agak turun ke bawah sedikit. Kita agak turun ke bawah. Nih, sebelah sini. Ya, kita mulaikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini tangan kanan.
Sekarang kita ke tangan kiri, letaknya sama ya. Di punggung tangan, antara jari tengah dan jari manis. Agak di atas sedikit. Ya, sama hitungannya. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Turun sedikit. Sini. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, sudah kaki, tangan, kemudian kita buka bajunya. Kita buka ya, Dek. Nah, di leher. Ya, kita ke leher. Nah, di tengah-tengah sini ya. Di tengah ini ada 2 tulang sedikit kecil, tapi di tengah-tengahnya. Kita tekan dan gerakan memutar secara jarum jam 10 kali 2 putaran. Hitungan maksudnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Titik selanjutnya di kanan dan di kiri. Nih, di kanan dan di kiri posisinya di sini. Ya. Ya. Kita hitung sama. Gerakan memutar secara jarum jam, hitungannya 2 kali 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, selanjutnya di sendi bahu sebelah kanan dan kiri. Sendi bahu di sebelah kanan dan kiri. Sini. Gerakannya memutar ya, sama aja. 2 kali 10 hitungan. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Good. Terakhir di ujung bawah tulang dada tengah. Jadi ini ujungnya kita raba ya, sampai di ujungnya. Ya. Kita lakukan tekanan dan gerakan memutar sampai 2 kali 10 hitungan. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sayang. Oke, terakhir kita ke punggung. Ya. Nah, sekarang ini sang anak posisi tengkurap. Jadi dia di bawah tulang tengkorak kepala. Oke. Nah, sepertinya lebih enak duduk saja, posisi duduk. Ini posisi duduk. Kita cari di titik tengah
bawah tulang tengkorak kepala. Tulang tengkorak kepala di sebelah tengah. Nih, sebelah sini ya. Kita mulai hitungannya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, kemudian di kiri dan kanan. Kiri dan kanan sejajar titik-titik yang sama tadi, yang tadi juga. Ya, posisinya nunduk. Kita mulai. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Sayang. Selanjutnya di bawah sebelah sini titik di tengah punggung leher kiri dan kanan. Nih, sebelah sini ya. Ayo. Oke, posisinya ini ya. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, terakhir ya. Di titik tulang belikat atas sebelah kiri dan kanan. Tulang belikat atas ya. Posisinya di sini. Ya, ini kita raba aja dan sebelah sini. Oke, ini langkah terakhir. Gerakan memutar secara jarum jam 2 kali 10 hitungan. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah selesai sayang. Nah, setelah itu kita bisa sayang-sayang anak kita. Karena memang ini kalau dia memang sedang batuk, dia pasti akan menangis sekuat tenaga, apalagi waktu hari pertama itu akan menangis karena memang dia sedang batuk. Kalau dia batuknya berkurang, dia akan tidak terlalu sakit, dan itu kita lakukan kompresinya jangan terlalu kuat. Karena dengan penekanan yang sedikit aja itu akan terasa sakit. Jadi pada ini kami sudah lakukan kepada anak kami ini hari kedua, dia aja menangis-nangis seperti ini. Jadi yang kemarin waktu hari pertama itu memang dia demam, batuknya nggak berkesudahan, non-stop. Kemudian saya lakukan seperti itu dan memang dia sambil menjerit-jerit ya, seakan-akan menyiksa. Tapi ya alhamdulillah sekarang alhamdulillah puji Tuhan, sekarang sudah berkurang, sudah tidak panas lagi. Batuknya pun ya kita bisa dengar, tidak terdengar lagi. Ada mungkin 1-2 kali batuk, cuman ya kita harus lakukan ini selama 3 kali sehari selama 3 hari. Berikutnya maintain terus aja selama seminggu sekali. Oke, setelah sudah pijat refleksi, kita bisa berikan minuman ramuan yang tadi, ramuan yang jahe, kunyit, bawang putih, kayu manis, dan jeruk nipis. Kalau bisa ada madu, bisa campur madu. Terima kasih, sampai jumpa di program kami yang berikutnya. Dadah. Hai, sekarang setelah selesai diurut, tadi kan urut refleksi, tuh lihat. Udah agak segeran, sudah hari kedua, kita berikan minuman yang berkhasiat. Nanti
resepnya lihat di deskripsi. Ini tanpa gula loh, tanpa gula merah atau putih, tidak. Madu juga nggak ada nih, lagi nggak ada di rumah, jadi pure. Rasanya nggak usah ditanya, pasti nggak enak, tapi kita lihat dia bagaimana ekspresinya. Ini sudah hangat ya. Ayo, minum sayang. 1, 2, 3, minum jamu. Pinter. Lagi yuk, hitung 10 aja ya. 2. Asem. Lagi, yang ketiga. 3. Minum lagi. Yang keempat. 4. Oke, yang kelima. 5. Lagi nak. Ayo, shoot. 6. Oke, lagi. Sayang. 7. Kita berikan sampai 10 sendok dulu. Nanti bertahap. 10 sendok sampai habis ya, teman-teman. Nih, lagi nak, baru 7. Ayo, ayo. Ayo. Ayo sini sayang yuk. Ini coba lihat, dia senang loh ini. Oh, mau kasih ini aja? Kasih ini. Kita kasih dia. Hop, nyampe di sini. Ya, 8. 9. Terakhir sayang. 10. Oke, nanti kita sambung lagi. Terima kasih teman-teman. Bilang dek. Terima kasih teman-teman. Oh, kakak juga mau. Boleh. 1. Ayo. 2. Coba lihat ekspresinya. Ayo. 3. Sampai 10 ya sayang. 3. 4. Lagi. Ini kakaknya nggak sakit, cuman saya biasakan minum seperti ini supaya maintain. 5. 6. 4 lagi. 7. 8. 9. Ya. 10. Sehat ya anak-anak mama. Sini mama cium dulu. Wah. Sehat ya, jangan sakit ya. Oke. Sekian dulu tayangan dari kami. Semoga bisa menginspirasi. Semoga bisa menginspirasi, membuat kita sehat semuanya. Dengan rahmat Tuhan kita siap untuk menikmati berkat tiap hari dengan cara-cara yang sederhana dan bahan-bahan yang ada di rumah. Dadah.